Kāti e kore he kapa e taka atu ki te whakapaipai i te wāpu o Tāmaki Makaurau mai ngā pūkoro o nā kai utu rēti. Koianei te whakatau a nā koro matua o nā kaunihera ā-rohe o Tāmaki Makaurau. Ahakoa te pūtea hono 40 miriona a te Kāwana me te rauhītanga taiao o Tāmaki Makaurau, e kore ea te hiahia kia tū tēnei wāhi hei papa whakangahau mō te ipu whutupaoro o te ao, mēnā e kore pūtea e taka mai i nā kai utu rēti.